Apung Ginu keng binye nang blessing na naman ngeni pa banua. At sana dakal pang regalu kanaku na banua-banua, mikit-ikit tamu. Dakal pung dakal a salamat keng present yu, plus 48, 49, 39, bro. Lalu na pu reng kumpare, barkada, deng pamilya ku, dakal a dakal a salamat pu ngan. Lalu na, agyang malaut deng taya pu ing direktor na ning DOLE, Misis May Gordon. At yu pu kami, di na pung dakal a tupad. E ku pu isip-isipan na datang ing direktor ning DOLE keni. Siguru, nya pasalamat keng Apung Ginu, simpleng tau, pero deng bisita talagang atyu ya siguru keng ugali o pamakiabe, makanyan na. Dakal pung dakal a salamat, nung makananu ko pung miras a payapa keni. Balu ku, kaluguran na katamu ning Apung Ginu, potang muli kayu, makanyan mu naman sigurado. God bless ngan pu kekatamu man. Palakpak naman sa our birthday boy, Sir Levy David. Ayan.